Azul fell-akent a yessetma, anṣuf yes-kent, ssarameɣ bxir akk i tellamt. Seg kent-id-xedmeɣ leǧwaz kan akka deg lmeqli, d axfafan, s lemɣawlat. Donc, sɛiɣ dagi lmeqli, xedmeɣ-as zzit. Donc, sɛiɣ dagi rebɛa tmellalin, xedmeɣ-as ciṭuḥ n lemleḥ. Ad tent-nesmir ar daxel-agi. Donc, lgaz, ceɛlemt-as s leɛqel kan. Voilà, donc ad s-nernu ciṭuḥ uzemmur, gezmeɣ-t dagi d imecṭaḥ akka, azemmur azegzaw. Ad s-nesmir akkagi. Leǧwaz i yebninen aṭas, t-id-swejdemt s lemɣawlat. Donc, mi d-kecmeɣ s axxam, mi ur d-kcimeɣ ara zik, xeddmeɣ-t-id. Tout de suite, yettewjad-d. Donc, ad s-xedmeɣ lebṣel, ciṭuḥ n lebṣel. Donc, ar daxel-agi, xedmemt-as ayen i tebɣamt. Sɛiɣ dagi ciṭuḥ upuli, ssewweɣ-t ciṭuḥ deg zzit. Akken tettwalimt, gezmeɣ-t akk d imecṭaḥ. Tebɣamt ad txedmemt la viande hachée daɣen, yelha. Tebɣamt ur txeddmemt ara akkit, ma ulac ur xeddmemt ara. Nekk ad s-rnuɣ ciṭuḥ fromage. Donc, lgaz, sneqṣemt-as, ilaq ad teww. Voilà, donc ad s-rnuɣ ciṭuḥ n ṛṛbiɛ. Tzemremt ad s-ternumt diɣ amiṭuc. Voilà, donc ad tt-neǧǧ alamma yewwa akkit. Voilà, yessetma, melmi tt-teẓramt tewwa-d akk akkagi sufella, qelbemt-tt akkagi. Ǧǧemt-tt diɣ ad teww ɣef snat n leǧwahi. Voilà, donc melmi tt-teẓramt dayen tewwa i snat leǧwahi, donc ad tt-id-nekkes ar plat, ad tt-id-teẓremt amek ad tt-id-présentiɣ. Akken tettwalimt a yessetma ɛzizen, leǧwaz n tmellalin dayen yewjed, yeffeɣ-d bnin aṭas, ssarameɣ ad tt-id-txemmemt. Akken tettwalimt décoriɣ-t s fromage râpé, tzemremt ad s-d-ternumt la salade. Ma yella teɛǧeb-awen la vidéo-agi, ur tettumt ara, abonnimt ar la chaîne-agi. Ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi.